Cong-Mengh Waac 214 pin sou. Ninh nyei zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv kuinx mienh lunx mienh nyei waac. Da'3 zaang da'1 yiemc. Yie nyei dorn aah! Maiv dungx la'kuqv yie njaaux nyei waac. Meih nyei hnyouv oix zuqc gan longx yie nyei leiz-latc. Da'2 yiemc. Meih yiem seix zaangc nyei hnoi-nyieqc caux hnyangx-soux ziouc haih ziangh duqv ndaauv. Meih yaac haih duqv longx. Da'3 yiemc. Maiv dungx guangc hnamv nyei ziepc zuoqv nyei jauv. Oix zuqc zorqv daaih kuangx jienv meih nyei jaang, aengx fiev jienv meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Da'4 yiemc. Hnangv naaic ziux Tin-Hungh caux baamh mienh mangc, meih zoux duqv horpc yaac maaih mengh dauh longx. Da'5 yiemc. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Da'6 yiemc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ninh. Ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv-louc. Da'7 yiemc. Maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh. Oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv nyei sic. Da'8 yiemc. Hnangv naaic ziouc hnangv longx haic nyei ndie zorc meih wangc siangx, sin yaac kuh yiem. Oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Da'10 yiemc. Hnangv naaic meih nyei lamz ziouc buangv nzengc, meih nyei diuh ongx maaih a'ngunc diuv buangv mienz cuotv. 11 yiemc. Yie nyei dorn aah! Maiv dungx mangc piex Ziouv mborqv njaaux nyei waac, yaac maiv dungx youx ninh gorngv-njaaux. 12 yiemc. Weic zuqc Ziouv hnamv wuov dauh, ninh gorngv-njaaux wuov dauh hnangv die gorngv njaaux ninh a'hneiv nyei dorn. Cong-mengh se jaaix haic. 13 yiemc. Duqv cong-mengh yaac duqv bieqc hnyouv nyei mienh za'gengh maaih orn-lorqc. 14 yiemc. Weic zuqc duqv cong-mengh nyei ndaauh dauh se gauh longx jiex nyaanh. Duqv ninh nyei leiz gauh longx jiex jiem. 15 yiemc. Cong-mengh gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Meih oix duqv nyei yietc zungv ga'naaiv maiv maaih yietc nyungc haih beiv duqv ninh. 16 yiemc. Yiem ninh nyei mbiaauc jieqv buoz maaih siouc nyuonh ndaauv. Yiem ninh nyei zaaix jieqv buoz maaih zinh zoih caux njang-laangc. 17 yiemc. Ninh nyei jauv se bun mienh maaih orn-lorqc. Ninh nyei yietc zungv jauv-louc bun mienh duqv baengh orn. Tin-Hungh bun en mbuo, bun mbuo maaih orn-lorqc, bun mbuo maaih baengh orn, bun ninh nyei zaaix jiepv buoz maaih zinh zoih camv haic orqc, yaac maaih njang-laangc orqc. 18 yiemc. Cong-mengh beiv diuh ziangh maengc nyei ndiangx. Haaix dauh nanv jienv ninh, wuov dauh ziouc duqv mienh heuc orn-lorqc. 19 yiemc. Ziouv longc cong-mengh liepc ndau, longc ninh nyei wuonh zaang liepc lungh. 20. Ninh nyei wuonh zaang bun ndau ndiev nyei wuom mbeux cuotv, bun lungh maaih mbiungc-suiv ndiepv njiec. Jangx jienv mbuo buatc haaix nyungc naaic yaac Tin-Hungh nyei wuonh zaang. Buatc wuom mbeux cuotv yaac Tin-Hungh wuonh zaang, buatc ndau wuov lungh yaac Tin-Hungh nyei wuonh zaang. Nzuonx mangc gaax 21 yiemc oc. Yie nyei dorn aah! Meih oix zuqc goux jienv cong-mengh caux haih samx duqv cuotv nyei jauv. Maiv dungx bun naaiv deix i nyungc leih nqoi meih nyei m'zing ndaangc. 22. I nyungc ziouc benx meih ziangh duqv maengc ndaauv, yaac beiv dangh jaang nzueic nyei ga'naaiv. 23. Meih ziouc baengh orn nyei gan meih nyei jauv yangh, meih nyei zaux yaac maiv ndiqv zuqc ndorpc. 24 yiemc. Meih bueix njiec nyei ziangh hoc maiv dungx gamh nziex. Meih bueix njiec, meih ziouc m'njormh duqv kuv. 25. Liemh zeih zuqc heiv sic maiv dungx gamh nziex. Orqv mienh zuqc baaic waaic maiv dungx gamh nziex. 26. Weic zuqc Ziouv zoux meih kaux nyei dorngx. Ninh oix goux jienv maiv bun meih nyei zaux caaiv zuqc hlaang hlopv. 27. Meih maaih banh zeic tengx mienh nyei ziangh hoc, maiv dungx ngaengc zoux longx nyei sic bun qiemx zuqc tengx nyei mienh. 28 yiemc. Se gorngv meih ih zanc maaih jienv gaux tengx mienh nyei, maiv dungx gorngv mbuox juangc laangz mienh, Mingh aqv, aengx daaih nzunc. Njang hnoi yie m'daaih bun meih. 29. Maiv dungx daav za'eix hoic juangc laangz mienh. Ninh yiem meih ga'hlen bungx hnyouv meih. 30. Se gorngv mienh maiv zoux haaix nyungc bun meih, yaac maiv maaih haaix nyungc gorn-baengx, maiv dungx caux ninh nzaeng. 31. Maiv dungx mueic jieqv mienh doqc mienh. Maiv dungx ginv ninh nyei haaix diuh jauv. 32. Ziouv youx haic butv longh butv dangv nyei mienh. Mv baac ninh caux hnyouv zingx nyei mienh zuoqc haic. 33. Ziouv zioux orqv mienh nyei jaa-dingh, mv baac Ziouv ceix fuqv bun kuv mienh yiem nyei dorngx. 34. Ninh huotv zoux maux huotv mienh nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. 35. Cong-mengh mienh duqv mienh taaih, mv baac mienh hngongx mienh zungv zuqc mienh mangc piex. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Meih mbuo doqc yaac hnamv daaih maaih deix bieqc hnyouv, maaih deix mv bieqc hnyouv. Naaiv ninh se maaih deix njaaux mbuo zoux longx nyei jauv duqv njien-youh, maaih deix zoux orqv nyei jauv se duqv, mienh hngongx mienh se mangc piex Ziouv nyei waac, mangc piex Ziouv nyei leiz, mangc piex Ziouv nyei en. Longx nyei mbuo doqc jienv mingh, hnamv jienv mingh, ndau wuov zaah jienv mingh, longx nyei jauv hnangv haaix nor mbuo doqc liuz mbuo zuqc gan longx nyei jauv. Dongh wuov waaic nyei jauv mbuo doqc liuz hiuv liuz aqv, mv duqv aqv, mv duqv daaih longx aqv. Wuov benx zioux nyei mi'aqv. Ndau wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv oc. Tengx yie chia sẻ nyei mienh, Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo.